Ah, ka kajo lai, ya. Ari angek bana. Nak talok kajo angek-angek ko. Ah. Sia paja nan cewek di parak rendah? Ha, dia mau putuih kalian. Tangah hari kalian cewek tembak kalian patuih ko mati. Wah. Jadi, baa carito, Diak? Lah 8 taun awak cewek dari SD lai. Hah? Andok-andok mah awak cewek muko. Tu nio, baa. Capek lah Diak tamaik sekolah, wisuda, baralek lah. Ah, modal. Modal banyak ni, Diak. Kenapa sawit amak bang, sawit ka dijua tu? Ah, masa iyo punyo urang tuo ka dijua? Jadi demi adiak kan. Nak maleko lah, Diak. Batunang lah awak sudah bulan 3 tu. Bulan 3, abih bulan 2 batunang lah. Capek lah, urang kan tamaik lah. Lah bara taun awak cewek, Diak? Yo, urang ndak nio bacek cewek tu. Itu dah batunang awak lah. Cewek Diak ko. Hah? Bukti cinta bang ka Diak. Iba lo Diak ka matai bang, untuak nyamuak ah. Ba jadi buang. Mandi. Ko ndak, mandi ndak basabun. Buang apa? Mandi rekom lah. Betul orang anu pacaran. Ah, selingkuh deh ya. Manga siko? Abang sia? Patang awak bacewek baru jadian jam 1 lewat 1. Pacaran. Pacaran bah, iko cewek, lah 8 taun cewek inyo. Aden patang den jadian, tanggal 1 bulan 1. Eh, ngada-ngada, Bang, ai. Amuah lah Diak bajawa, tarompa sualo, kaciak tu badiam kewe yo. Jadi iyo, tapi mako den maitam. Maitam kawan bang. Tak ado urang selingkuh. Bilo den kawan jo, ah? Hah? Ado, ado kawan den, ah. Jadi lah selingkuh je ndak? Ndak ado doh. Sia abang ko? Ah, ndak doh, lah lupo je liek lah foto awak di lampir tu. Hah, bilo lo ado? Ah, ndak lah, lah pui lah tadi, ndak pui ka sobok je ko. Ndak ado lah, sabananyo indak. Sayo. Bang, pandai bang niko. Iyo, Diak duon bang lah, salamo bang bajuang tu Diak niko ah. Iyo, abang se nyo. Tu manga ko ngaku lai lah bafoto Diak baduo. Abang ngaku-ngaku. Eh, sia awak? Ah, patang tu. Ndak buliah ngaku-ngaku yo dah. Apo bukti kok iyo? Bukti, beko lah kumah ko. Foto ni pajang ni, di kamar mandi ni pajang foto baduo. Tapi lah namo dia Bang Acak tunang yo selingkuh dia di belakang. Ndak ado urang selingkuh doh, Bang. Ah, ini lah dia. Pergilah kasih, kejarlah keinginanmu. Selagi masih ada waktu, jangan hiraukan diri. Iyo, gereja tu, yo. Oh. Mari ko duo patah, Pak Baronda ko. Amang. Doh. Piye dah nak? Kama. Sini, Yan. Maleh, Mbah. Lah, ada. Masa surang lah. Lima. Kena. Lah. Itu lah biang lah dah. Malu ni, wah. Capek dah. Liak nah. Oh, ayo liak, caliak den. Tu teh bali ni tinggal ceke nang, oh, tang ape ang ceke nang, caliak ah. Jangan kecek ang, gua mati den, gua kenop, kenop den garang gua. Caliak den nah. Kenop den pan. Ceke nang. Gua. Sak pe den dang. Yalah dang, den nak yen lai dang ah. Kiro lah. Maleh den dang. Ceke tang. Ah, ceke lah piang. Eh, den salah ape ah. Ha. Ini gini. Eh, peren. Wah, main ni. Wah, calang den dah. Ceke nang. Tu aia dah minum tu, Din. Sibuk lah, gue nyipu dah. Dia dah, wah, ceke nang. Apo yang, oh, ceke nang. Aia dah minum. Kita lihat nah. Boleh. Ceke nang, oh. Wah, apa jauh mah, Pak, yo? Kau bape je caliak nai ke, Den? Ampun, Miang, ah. Cek nang dah bape. Wah, caliak nang. Ampun, Miang, kecek pasal mana ni kecek ni? Dah, wah, kecek nang. Caliak nang. Bali lo ni ke HP. Ceke nang. Yang buah ke? Ah, salah lah. Wah, yang buah salah. Apa yang salah, kan? Eh, wah, salah, salah, Den. Kena aia. Ada, boleh, Den. Cek, dah lah minum aia tadi, nyepu dah. Wah, kecek ni, minum. Boleh, Den, bukan aja, Den. Minum aia tadi. Badang. Nampak dang, gara-gara ang. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Rekam, rekam, lu map yang dia. Video ni. Iyo. Dah, sekarang ni. Apa yang kau ya? Apa video mereka? Wah, tu terbalik, Bang. HP. Tigo. Tigo, ah, siapa yang nak tu? Di seri dia. TikTok. Berapa totalnya? Sila. Ha. Sajuta, labiah sajuta, 2 juta. Labiah sajuta, ya. Bang. Lah lamo nak bakudo, Diak. Bakudo muko makan, Diak. Lah lamo kito nak basuo apo, Diak? Ado model HP terbaru, Bang. Apo HP-nyo, Diak? Apo model tu dah, Bang? Ah, ko caliak. Samsung terbaru. Ah, ko sado HP, Diak. Caliak lah, Diak. Caliak ko sado, Diak. Lamar, Diak. Yang tu salah, Bang, ah. Ah, lai je lah. Eh, dah lancak merekam anak sia, weh. Jadi sini, weh. Ah, lancak. Lah lamo nak bakudo, bakudo ka Kato Alam. Lah lamo gitu nak basuo. Eh, Mak Itam! Aponyo? Dia bawa kita. Manga ado di sini? Bali HP, Bang. Ah, janganlah bali di sini HP dia. Kemarin Babang bali HP sini rusak-rusak. Ngapain di sini? Lebih bagus beli HP di Global Cell, Global Cell. Ah. Mana situ HP dia? Urang jua HP buek itam, Bang. Ya, udah lumut ya. Global Cell. Mantap-mantap HP-nyo, Dek. Di sini apa, eh? Iya. Beli HP apa, Dek? Samsung, Bang. Eh, Samsung. Ah, kalau Samsung di sana, Dek, bagus-bagus, Dek. Lah lamo nak bakudo, sambia bakudo mambawa energen. Alah lamo kito nak basuo, pailah hilangkan. Oh, kalau model tu, yo nak dih lah bali HP tu, yo. Di ma bali HP yang ancak, Bang? Ah, Global Cell. Di ma tu, Bang? Ah, pai, malah dia je kami. Apa? Ah, lah, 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 lah. Galak dia paja je, gara-gara paja nak dia pir tajua leh. Alah lamo nak bakudo, bakudo ka gumarang. Alah lamo nak basuo, tuntuang di guna urang ang. Ini apo, Bang? Main cangkuang surang-surang ni. Cangkuang. Main mandan dah. Pacar main nak main mandan. Udah lah, lamo nak masuak. Ku disko teh main surang-surang teh, li ka pandai dah, oh, dacit. Apa lecit? Apo dek mijau? Mak itam jo ajo, ado juo api juragan ini tu. Yasuang mi. Yasuang, eh? Yo. Ba je. Tantu tibo mainan. Eh, ado ni yo lo teh tadin. Tibo-tibo me di lah asuang-asuang, den bacakak den jo kawan den. Eh, tanggo kawan den ko jo nak, kini lako den jo. Iko nak. Ha, kalau basobok ajo, eh. Nian-nian malu. Anda baa dah? Sok nak bakasam ke? Ah, tu encak-encak tu. Kan ko iyo selingkuh Mak Itam jo cewek den, tu je den putuih den gara-gara cewek den. Serius, masuang-masuang itu. Kan ko iyo selingkuh, eh. Den putuih mungkin cewek den. Lah 8 tahun den cewek jo cewek den. Cewek den rancak, janiah memang. Eh. Mak Itam nak masuak yo tu nak. Jadi, nah itu rumah ijau. Ah, ah, Muik. Lah lamo kito nak bakudo, ah, bakudo sambia makan tabu. Lah lamo kito nak basuo, ah, beko kito serbu. Ah, masuak tu. Masuak. Ah, ijau. Kalau kito serbu, beko anggap mewah nak bakasam je, beko. Ah, yo. Kito baca, masuak tu. Ado cok ko. Yo, yo. Lah, suah main yo. Ois. Sia banda? Banda awak lah. Sia ngucuik, nyo bana tu. Eh, ambo ambiak sapek ko. Eh. Iyo, inyo manang tadi ko. Ndak ado inyo manang, dah, cak. Iyo, iyo, langsuang manang ado bana tu. Ko tu nan golek, Ade. Wah. Ah, bola enam, bola enam. Den Lena. Ah, bola enam. Parah. Ah, bola tigo, ah. Kap. Anyang main permainannyo. Lo pinteh lah. Pinteh. Ayo. Alah. Pinteh, bola sok gaya minta jauah-jauah, Pak. Alah. Dia dah sanang tim dah, putir ni cewek rendek. Eh, Pe, bayar nak, pinteh minta. Yo. Ah. Gara-gara pacar tu bacakak awak, miang. Di ma tungguan preman tu? Nyo tungguan mi Jawa. Ado nak sanang ati den. JSD den cewek, cewek den lah betul cewek ni. Siko tampek terakhir den cewek den tu, nah, putuih den buek ni, den itam cewek den yo. Caliak lah, sudah itam siko den buek. Nak siko ka lalu inyo, siko umah dakek siko nyo lalu yo. Den tungguan siko. Sakik den nantian paja tu. Gara-gara paja tu, nah, bacakak lah den jo kawan den. Awas maitam jajo. Gara-gara paja tu ndak laku kalian. Awas kalian. Ndak cayie kalian basiko rumah ko. Antah iyo, antah tido, antah tido. Antah tido, antah tido, antah tido. Cik, tibo, Cik. Iyo. Woi. Woo. Tibo, eh? Tibo, eh? Mai, mai, mai. Wah, lah sakik. Tibo, eh? Mai, mai. Tibo, eh? Sakik mancari tunggu siko, pinteh siko. Lai karajo, Bang. Lai, lai, lai karajo. Tunggu lu, tunggu lu. Mau, wak ulang lo maso elok batang kayu. Ah, katik. Jalan baliak, dakek yo. Eh, kawan. Ah, namonyo. Surprise, motherfucker. Tunggu, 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 tunggu lu, kawan, tunggu lu, kawan, tunggu lu. Iko paneh barang lo, ai. Mak tingga malaju surang. Apo masalah, eh, Bang? Apo tunggu-tunggu apo? Apo masalah, eh, Bang? Tunggu nan tadi lah. Tadi kami tunggu, leh. Tadi kami tunggu, leh, Nyirin. Turun. Turun. Tadi lewat tu kan sekarang surang. Turun, Nyirin. Tadi, leh. Nyirin, cewek ni kalian. Lah ka tunang ni, leh. Turun, Nyirin. Dari tadi kami nanti sekolah. Mati ajo urang. Mati banyak urang.